Dans le jardin des oliviers, le temps s'est figé. Ce n'est plus la nuit, c'est l'abîme qui s'ouvre sous mes pas. Les étoiles du ciel semblent s'être éteintes pour ne pas voir ce qui s'y joue. La lune, pâle veilleuse, éclaire à peine le poids que porte le Fils de l'homme. Je m'agenouille. Et je suis seul. Le sommeil a scellé les yeux de mes plus proches amis. Ils ne peuvent comprendre le combat qui déchire mon cœur. Cet écho du jardin originel où l'alliance fut brisée. Aujourd'hui, je rassemble en moi tous les murmures des siècles. Le poids de chaque larme versée, de chaque péché commis, de chaque âme égarée. Tout s'abat comme une montagne de souffrances non dites. Mon âme est submergée. Une tristesse qui défie l'entendement. Une tristesse jusqu'à l'effroi de la mort. Je suis là, l'intercesseur final, au bord du néant. Et voici l'objet de mon angoisse, le calice. Ce n'est pas la douleur du corps qui m'effraie, ni l'humiliation des hommes. Non, ce calice, Père, contient l'essence même de la rupture. Il contient l'abandon que tu devras prononcer. L'horreur la plus pure n'est pas la croix, c'est de me sentir séparé de toi. C'est d'être fait pécher, moi qui suis la pureté. De porter sur ma chair l'opprobre de tous. De devenir le cri de désespoir de ceux qui t'ont renié. Mon humanité hurle. Elle supplie, elle tremble, elle se révolte contre cette injustice ultime. Elle me rappelle la douceur de la vie, le rire du soleil, le chemin sans douleur. Père, ô mon Père qui es aux cieux, si la grâce peut exister en dehors de ce chemin, si un autre moyen peut racheter le monde, alors éloigne cette coupe de mes lèvres. Retire de mon chemin cette voix sanglante. Mais le silence répond. Un silence qui n'est pas l'absence, mais le sceau de l'éternité. Et dans ce silence, ma volonté se redresse. Mon cœur divin prend le dessus sur l'angoisse de ma chair mortelle. Car je sais que sans cette amertume, le salut n'est qu'une chimère. Je ne suis pas venu pour mon plaisir, ni pour éviter la souffrance, mais pour accomplir le pacte scellé avant même la création du temps. Que ta volonté, et non la mienne, soit faite. C'est le mot de passe de ma vie. C'est le cri qui défie la mort. Ma volonté fusionne avec la tienne. Je choisis l'obéissance totale. Je choisis l'amour qui s'offre sans réserve, même jusqu'à la descente aux enfers. Et cette résolution m'apporte une paix que le monde ignore. Mon sang et ma sueur ont irrigué cette terre, la rendant sainte. Mon corps est raffermi. Les anges sont là, silencieux, non pas pour me sauver du chemin, mais pour me soutenir sur la route. Ils me rappellent le triomphe à venir, la gloire qui suivra ces heures de ténèbres. Le monde dort, mais le Rédempteur est éveillé. Le combat est terminé. La victoire est scellée par le choix de l'amour. Que ta volonté soit faite. Je me relève. Je quitte l'ombre du jardin pour la lumière aveuglante du destin. J'ai bu la coupe jusqu'à la lie. Levez-vous, ceux qui me livrent sont proches.